Majesteet Kätsi. Ei, ma ei tahaks minna sinna küll. Aga ei taha. Gates of Olympus. No, Gates of Olympus oli sama põhimõte, mis ma ennem seda printsessi proovis. Aga Book of Dead. Vaata, see printsess on hea. Ma mind ei jätta siia mängima, poisid. Sul oleks kiire kuskil. Kus sa läksid? Ei hakkanud üldse kiire. Käin idee välja jälle, mingi ajan nagu mingi tuul puhub lihtsalt siin. Ei, mis siis on? Ei, ei, Starlight Princess või mingi selline. Ah, liitsin. See on hea mäng, see on juba ma tunnen ja kas me tõesti teeme 9 euros ostu. Suga mulle tundu. Ai jah. Meil on vaja täna, näed, me oleme palju õnne, me juba oleme midagi võitnud siin. Seeme on juba olemas, alge on olemas. Nii, paneme seda heli ka. Paneme. Nii tuhandest saa osta, kui 900 saame osta. Ostame ära. Uskumatu. Let's go. No nii, ei mäletagi, millal viimati 9 eurost boonust sai ostetud. No näed, 4 tükki, boonus olemas. 900 euron, no siin võiks olla, juba on 27 euron. Aga nüüd tuleb korrali killar. Palun. Me peame uskuma, poisid. Mina kogu aeg usun. No mina siia ma nii uskunud, ma proovin nüüd uskuda. Hakka uskuma. Okei, koondame oma uskumused. Nii, mis ta tegema peab, et võiksid oleks? Nii, nüüd tõsta kätt. No nüüd, tõsta nüüd käsi üles. Mingigi. Käed üles! Ei, see oli päris hea juba. Üldse ei taha kätte. Kolles. No nüüd. No nüüd. Neli üksid. No okei. Tüüdi, musa on küll hea siin. On. Nii, nüüd võitu. Tõsta veel käsi üles. Siis annab itse juurde. Võitu võiks kanda. No. Siit midagi tuleb. No. Okei. Anna korda ette. Okei. Hästi. See on hea. Anna veel, tõsta veel kätt. Aga see on juba väga hästi. 472. Ära nüüd peatu, printsess. Ära nüüd peatu, tõesti. Meil on keerutus, on veel 9. No nii, võit ja käed üles. Ei, kus sa nüüd ära väsisid? Ära väsi, ära, ära väsi, ära. Ära väsi, ära väsi, tõsta käsi. Palun, ole hea, printsess. Tõsta käsi, ära väsi, südam. Ära väsi, tõsta käsi. Südam. Ära väsi, tõsta käsi, just. No nüüd see südam, käsi üles. Tõsta kätt üles. Südant. Käsi. Käsi, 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 käsi. Käed üles, käsi. Käed üles ja. Ja tõstis. Tubli. Tõsta veel käed. Tõsta veel käed. Mõlemad käed. Oisi tuleb. Tõsta mõlemad käed. Tõsta mõlemad käed üles. Jalad ka üles. Käed üles ja. Tõsta kõik üles. Ja 1477. Ja Rane, et sa meid seda mängu soovitasid. Yes. Tuleb Rane, et kuulaksa. Selle raha saama siit kätte. No nii, aga ära jää. Aga nüüd ei. Nüüd ei. Viis keerutust. Ei, ma uskusin nüüd sellesse. Nii. Jaa, aitäh, ära nele, usku jätkuvalt oli. Mitte jätkuvalt, mul ennem polnud. Mul nüüd alust tuli. Tõsta nüüd kätt. Tegel. Käsi, käsi, käsi. Käed üles, käed üles, käed üles, käed üles, käsi üles, tõsta üles. Käed üles, käed üles, käed üles. Ja käsi tuli üles. Ja tuli. Tuleb jälle midagi. Oi, 672 juurde. Palun väga, pisar tuli tõesti silma. No nii, selle ära teinud. Vähemalt energia tõmbas üles, on ju. No tõsta käsi veel üles. See võitmine mõjub kuidagi hästi. Näe, kuuled. Tõstis. Aga ei ole midagi korda. No okei. Ole paha. Kas jääme pigem rahule? Ranele, kuidas kommenteerid? No jääme pigem. Jah. Või tahtsid ikka ära lõpeta selle 900 peal? Miks me... Nii, meil on finalisti veel. Jaa, finalisti on meil vaja. Või teeme ühe 2800 ostu või? Noh, tuvaatan palju saaks. Meie pekki. 2800 täpselt, kus juures saaks osta. 16 eurot jääks veel alles. Ma tõiks kogemata vajutama praegu. Ma tegelikult ei taha osta. Mina aga ei taha. Ma olen täitsa rahul sellega. Nii, järgi klass.